Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va voir trois verbes. السلام عليكم الإخوان. اليوم سوف نتعرف على ثلاث أفعال في اللغة الفرنسية، كيف نقوم بتصريفها في الحاضر وفي الماضي وفي المستقبل. عندنا لو فيرب فيزيتي هو يزور. لو فيرب فيزيتي يزور. لو فيرب فيزيتي ينتهي ب ER، يعني ينتمي إلى المجموعة الأولى، لو بروميير جروب ديال في اللغه الفرنسيه. عندنا 3 جروب، عندنا 3 ديال المجموعات، المجموعه الاولى والثانيه والثالثه. الافعال ديال المجموعه الاولى كينتهوا ب ER من غير لو فيرب الي اللي كينتهي ب ER، ولكن ينتمي الى المجموعه الثالثه. دابا غادي نشوفوا لو فيرب فيزيتي. لو فيرب فيزيتي غادي نشوفوا الحاضر ديالو لو بريزون، نشوفوه في لو بريزون de l'indicatif. Je visite. Tu visites. Elle visite. Nous visitons. Vous visitez. Elle, il, elle visite. هذا هو le verbe visiter في le présent. Je visite. أنا أزور. Tu visites. أنت أو أنت تزور. Il visite. هو أو هي تزور. Nous visitons. نحن نزور. Vous visitez. أنتم أو أنتن تزوروا. Il visite. هم أو هن يزوروا. هذا هو le verbe visiter في le présent. دابا غادي نشوفوا le verbe raconter. Le verbe raconter حتى هو c'est un verbe de premier groupe parce que à la fin il y a ER. غادي نصرفوه في le présent. Le verbe raconter c'est un verbe de premier groupe ينتمي إلى المجموعة واحد. Le verbe raconter هو يحكي حكى يحكي، يعني كيحكي، كيقول مثلا يحكي une histoire. Je raconte une histoire. D'abord on va voir ce verbe au présent. Le présent ديال le verbe raconter هو je raconte. Je raconte. أنا أحكي. Tu raconte. أنت أو أنت تحكي. Il raconte. هو أو هي تحكي. Nous racontons. نحن نحكو. Vous racontez. Elle il raconte. Je raconte. Je raconte. أنا أحكي. Tu racontes. أنت أو أنت تحكي. Il raconte. هو أو هي تحكي. Nous racontons. نحن نحكو. Vous racontez. أنتم أو أنتن تحكو. Il raconte. هم أو هن يحكو. هذا هو le présent ديال le verbe visiter et le verbe raconter. دابا غادي ننتقلوا نشوفوا هاد le verbe visiter ou le verbe raconter في le passé composé. Le passé composé
ديال لو فيرب هاكو فيزيتي. كما كنعرفوا ان لو فيرب فيزيتي هو ديال ينتمي الى سي ان فيرب دو بروميير جروب وكيتكونجيغا مع لوكسيليير افوار في لو باسي كومبوزي. يعني لو فيرب فيزيتي لوكسيليير اللي كيتكونجيغا معاه في لو باسي كومبوزي هو لوكسيليير افوار. غادي نديرو لوكسيليير افوار جي tu as il a nous avons vous avez elles ont. هذا هو l'auxiliaire avoir. ونديرو لو participe passé ديال le verbe visiter. ديما accent à la fin. هذا هو لو فيرب، هذا هو لو باسي كومبوزي ديال لو فيرب فيزيتي. جي فيزيتي، انا زرتو يعني في الماضي. جي فيزيتي. تويا فيزيتي، انت او انت زرتي. الى فيزيتي، هو او هي زارت. nous avons فيزيتي، نحن زرنا. vous avez فيزيتي، انتم او انتن زرتم. ils ont فيزيتي، هم او هن زاروا. دابا ننتقلو نشوفو لو فيرب راكونتي في لو باسي كومبوزي. لو فيرب راكونتي كما قلنا انه ينتمي الى المجموعه الاولى وكيتكونجيغا معاه لو فيرب مع لوكسيليير افوار في لو باسي كومبوزي. جي raconter. Tu as raconté. Il a raconté. Nous avons raconté. Vous avez raconté. Elles ont raconté. هذا هو لو فيرب، هذا هو لو باسي كومبوزي ديال لو فيرب raconter. J'ai raconté. Tu as raconté. Il a raconté. Nous avons raconté. Vous avez raconté. Ils ont raconté. عندنا toujours accent. دابا ننتقلو نشوفو هاد لي فيرب هادو في لو فيتور سامبل، المستقبل ديالهم في لو فيتور. Le futur. Je visiterai. Tu visiteras. Elle visitera. Nous visiterons. Vous visiterez. Il visiteront. هذا هو لو فيرب فيزيتي في لو فيتور سامبل.
Je visiterai. Tu as visitera. Il a visitera. Nous avons visitera. Nous avons visiterons. Vous avez visiterez. Vous visiterez. Ils visiteront. Je visiterai. Tu visiteras. Il visitera. Nous visiterons. Vous visiterez. Ils visiteront. هذا هو le verbe visiter au futur simple. Maintenant, on va passer le verbe raconter. Le verbe raconter le futur. Simple. C'est la même chose de la dernière verbe. Je raconterai. Tu raconteras. Il racontera. Nous raconterons. Vous raconterez. Ils raconteront. C'est la même les terminaisons. Maintenant, le futur, toujours R, A, E. R, A, S. R, A. R, E, N, S. R, E, Z. Et R, E, N, T. هذا هو le verbe raconter le futur simple. Je raconterai. Tu raconteras. Il racontera. Nous raconterons. Vous raconterez. Ils raconteront. هذا هما les verbes le verbe visiter et le verbe raconter. باقي لنا le verbe souhaiter. Le verbe souhaiter, c'est la même chose que ce verbe. غادي نشوفوا le verbe souhaiter هو أتمنى. Le verbe souhaiter ou atamanna, c'est la même chose que les dernières verbes. Ou verbe yantami, c'est un verbe de premier groupe. عندنا ER à la fin, ينتهي ب ER à la fin. L'auxiliaire qui te conjugue مع le verbe avoir au passé composé. Le verbe souhaiter أتمنى ينتمي إلى المجموعة الأولى وكيتكونجيغا معاه le verbe avoir في le passé composé. دابا غادي نشوفوا le verbe souhaiter في le présent. Je souhaite. Tu
souhaite. Elle souhaite. Nous souhaitons. Vous souhaitez. Elle souhaite. هذا هو le verbe souhaiter في le présent. دابا غادي نشوفوا le verbe souhaiter في le passé, le futur. Je souhaiterais. Je souhaiterais. Tu souhaiteras. Elle souhaitera. هنا avec S, هنا sans S. بدون S. Nous souhaiterons. Vous souhaiterez. Et souhaiteront. هذا هو le verbe souhaiter. هنا في le présent je souhaite. أنا أتمنى. Tu souhaites. أنت تتمنى. Il souhaite. هو يتمنى. Nous souhaitons. نحن نتمنى. Vous souhaitez. أنتم أو أنتن تتمنوا. Il souhaite. هم أو هن يتمنوا. Le futur simple je souhaiterai. أنا سأتمنى يعني في المستقبل. Tu souhaiteras. أنت أو أنت ستتمني. Il souhaitera. Nous souhaiterons. Vous souhaiterez. Ils souhaiteront. هم أو هن يتمنوا. سيتمنوا. دابا غادي نشوفوا le verbe في le passé composé. Le verbe souhaiter في le passé composé. كما قلنا أن لو فيرب سويتي هو لو فيرب ينتمي إلى المجموعة الأولى وكيتكونجيكا مع لو فيرب لوكسيليير افوار في لو باسي كومبوزي. يعني غادي نديرو لوكسيليير افوار جي tu as il a nous avons vous avez elles ont plus le participe passé ديال le verbe le verbe souhaiter. Souhaiter. J'ai souhaité. Tu as souhaité. Il a souhaité. Nous avons souhaité. Elles ont souhaité. Vous avez souhaité. Elles ont souhaité. هذا هو le verbe souhaiter
شفناه في لو بريزون في لو فيتور سامبل. دابا في لو باسي كومبوزي. جي سويتي، tu as souhaité، il a souhaité، nous avons souhaité، vous avez souhaité، ils ont souhaité. يعني هاد لو باسي كومبوزي الماضي